Агар шумо хоҳем приложение 1xbet-ро дар телефонтон скачат кунед, ба ссилкаи дар таги ин видео будагӣ дароин ва бемушкилӣ ҳам барои iPhone ва ҳам барои Android скачат кунед. ин приложениеро танҳо ай ҳамин ссилка скачат карда метавонед, барое ки дар Play Market ё App Store бисёр хели приложениҳо ва ё дуруғанд ва ёро мошеннико сохтагианд. баъди скачат кардан ба приложение медроен ва регистратсия мекунед. бистрая регистратсияро интихоб мекунед ва баъдан номерои телефонтона менависед. валютатона интихоб мекунед, сомонӣ, доллар, рубл ё ягон чиз дигааш. баъди регистратсия шотона пур мекунед. давомиш дар рӯи экран. салом дӯстони азиз, барои шумо ва барои хонадони шумо умри дароз ватани саатро хоҳонам ва имрӯз барои шумо хонаҳои арзону қиматро пешниҳод мекунем ва фақат фаромӯш накунед подписатсия кунед, лайк монед ва дар комментария хоҳиштонам нависед. инак хонаи якум аз хонаҳои замонавӣ мебошад ва қарор дорад дар шаҳри Душанбе, райони Овир, Амирқад, наздики Ашан ва Перекрёсток. ин хона дужаган мебошад ва дорои 62 квадрат метрро дар бар мегирад. خانه فروخته میشد با نرخ 680,000 سومانی. برای معلومات بیشتر تلفن ها در روی اکران. خانه دوم خانه زمینی می باشد، 5 روزگه است و دارای 100 کوادرات متر را در بر میگیرد. خانه فروخته میشد با نرخ 490,000 سومانی. این خانه قرار دارد در پایان کاروان شهر دوشنبه. حجتاش تیارند، آب گرم و آب خنک همش تیار است، فقط می‌دارید زندگی. تلفن ها برای تماس در روی اکران زنگ زنید و معلومات بیشتر گیرید. خانه سیوم این خانه قرار دارد در شهر دوشنبه، رایون مایکوفسکی. خانه فروخته میشد با نرخ 310,000 سومان. دو جرگه می باشد و دارای 55 کوادرات متر در بر میگیرد. خانه نو ریمون کردگی است و تامین کردگی است با آب گرم، آب خنک و سوئد. برادران و خواهران عزیز، برای معلومات بیشتر گرفتن تلفن هایی که در روی اکران هستند زنگ زنید و معلومات بیشتر گیرید. خانه آخرین نموداری نوار قرار دارد در کلاب در رایون شاهی. یک جرگه می باشد و دارای 27 کوادرات متر را در بر میگیرد. فروخته میشد با نرخ 100,000 سومانی. خانه بسیار حالتش خوب است و کسانی که خواهش خریدن دارند دیر نکنید، تست زنگ زنید، تلفن ها در روی اکران.